sakidila zambi walusa wabukola ni buchimuni ni bukoke shibonsu bwa habulo bebo bujim wewe tunapo nindi neba confiance bwa wewe kimuntu wakumpara wakwenza teatro wewe mugalenga zambi yeho kwa kujinga izele njila bwa wewe vukomeje munene wo muyishe njila wachukosuka vukumanye wewe vunzani waka muyishila njila mulame sabata ki isunsuka to mbukola bwa dina je kumbele kwa ntonji ni amula twanya twanya mpingana mwetu hatweba hinga na moyo muluma kati mushira mukajunzu ndi mushira woju mwana chisama kati kibolu kai kuna mbuko keshitobo sele chumwana wabaka jewu mwana bana babaka jimatu kwa juele jipe mwi kibolu kai mwana wabakashi mwele shishipe kana mi baba musele lukas wo mwana mintumbu ya jipe juele ngegiliza kai no jinene babwele meme sindi pase tangele mudibi ningenza physique bucho ninge baka tutana ni kalambuizi mbatu sege shishete be na mabobe banga tabo serga ipo ukalwanga na batutu mwara hundo ujumla mpinje kudi kalombwesi tuti udumumvo kaheji ka mwana mukajewa ujungonga mema ni udumulo mtante yonso ngalwa kima ndi mudoto ngaheja kai ka mwana mukajewa kwetu bijuwenze ibi ngadi muhinga mukutima uduwenda kumakasako to ngondo isako uduwenda chadi mu bantu bonso ba muditungi ba mumwana ba kuhweka hashisha ufuta mpasu yango umonyu jumufuma kumuso mulwenyi jimanje baba wakulo kutabulisha kalombwezi ni ukumba na buleleli uti kalombwezi wo kuna manyinyi mukajewa chenze jichijinaki ncha kwetu futa ngola mukajewi hata mpasu wangola ufuta bo tutireba nshobora gwina bwa ulekelas tigera man makwa chinyi mwendela ha inyimuiya mulubanze mbwa byuma byasusi kendele kajimingi nyimufuma kwanyi kwa nyimwanga tambushi kwanga tanzolo ya bitala kenzi bwa kufete naye nyimumanyini suza lelu bibanda bihweka ulumpa mema bintu nyanabi bwakafuta mabanza abilamba bini mwanga tabia fet mwana ndi muvanda chilamba cha bansamba chintu mvara bwakuyisha nachi nangu wewe udumpeshe byuma byebe nushalo hawa seleshe suza nuju seleshe ndikona uselesha umpeshe mema byuma ngaruki tutu bikatubienza hoyi suzo chiri mwana mteke na shaba memu mai na shin jumulo kutusama ina ujumulu ile byuma tutu suzo chiri mwana mteke tefalo kalasa nga avantage weba na avantage wani na avantage momwende na avantage wewe ngapara betu bonso tubalele jamais dans ma vie kalasa nga avantage waba yenda wasuz ni famille wasuz kinga avantage wani to même avantage wani ngupa bintu byani unimanyi ukamuje hebe byaba kwa unimanyi nyundonda ni byumabi kulukwela hamajambo ayi bwanu njindomba bimp nono nganda muna betima suzu chijulonga kalasu sambi na nzambi ukwachira nzambi mujumu ulowe ulonu ni chabyumu mwina munu ambi oito suzo wani ngani suzi mamu bishimuri sambile mwimbo twaintunyika tulomba nzambi mama na chibiblia mubene mukashikakulu munzu bwa nzambi to uzubwa kwakula anuwimba misambo we undombela nzambi biblia bishi fila kulusa papa lomana shuwewe twasa kidila nzambi Jehova haleluya oh yes Christ wewe nzambi haleluya nzambi wanitundesha malo hatoka mtina ja Yesu idiye kuli mwena milambo papa wanyilekele haleluya nyimulo mwabewe utundesha malo manena nzambi kwa kompanye nzambi tumbanjile kumukuna mujibu ja mwaku nyanyi kalombwesi byuma byani ima yebo yonsumibi papa namani mujina ja Yesu yima kisha mwanewu nyuma nyinya chisho Ijimi mwema nyine mema njimu delivery mujina ja tatuenda kalombois itabuja mpabyuma amen.
Papa wangu, Yesu Kristo. Oh Jehova. C'est tout. Alléluia. Amen. Nzambi wangu tumba. Wewa. Papa wangu lekela. Baji bandage. Yesu Kristo. Yesu. Alléluia papa bandage nya. Yesu Kristo jumule bakulomba byuma. Kadi mukanda nzambi Yesu Kristo. Nemanchi muntu wa nzambi junde sujuamba nyi umuntu wanyu jungu achile mujumu. Ujumu ena jaka biwajulomba byuma. Parce que nchiji ni tawa bunyi bakulo kwenzela nzambi mujumu papa. Yesu Kristo papa nyumba ndeje nyubunyi voyage. Mukalenga Yesu. Ok. Voyage mwani meme. Ni mumbuka kumuso kulwa bakulo kwanta bintu byani. Kono kumbana njiba kata. Ulimu kanusama. Tena sama to papa wangu Yesu Kristo. Papa wangu lekela ndonga kalasa papa wangu lekela ngwachila nzambi mujumu. Nzambi jukwa kukunyoka mu Yesu Kristo. Papa wangu lekela. Kalomboezi. Ndibo kuya. To. Ndibo kuya. To. Ebi bayikire mukaje. Ebi papa wangu mujina ja Yesu papa wangu tebela chikubu. Nani Kalomboezi? Bible. Não antete mwana. What's the pastor? Bible bunna no bayishira mwana chini ajudiye. Mwana mudu munyanga bijwa kulembya bidi mu Bible. Muka judu ba ko mena kumpara kwa bali mu akule bijwa kule. Ka to. Mwana eju kwa chila nzambi mujumu. Bwa chinga nyujumu ela mpata. Mujumu ndo kwa. Muka Yesu wakenza wakakwata mujumu mu bijumu bingi. Kana huwa. Wakenze bishima mu bijumu bingi. Mukajumu seish. Udu kwa chila nzambi mujumu ga kwa chila nzambi. Udu kumwena mwa pasteur. Kema mu mwanzambi. Tetu fuba manyanyi weji ni voyage wa kuyo kukatanga. Sinyambi lo kanwa. Oya di mo benzi. Kaji kingwe wante bibi. Nimula mwa bibi. Wamanye sambila ibu anzembo basambila. Sambila ibu amayi basambila. Tutuesha mwana mukanda wenu. Nyepwe lelo. Wanyu ndombele yako ku Bible. Lelo byuma bya suza bihatu. To. Angash. Bora mozo. Tutu shala tuela na menshi ni mwene kwani. Wachilimu cha bioma tutuwanda mu. Tuko na kaja ya masamba kule. Ela kwa ba kwetu moyo boss. Kuna nchidu batu mimi. Tutu. Tena nchidu tu. Ninga bambila hanya mpyoji mu nemwe mihitabuni. Chintu na shimo cha kuba tumina. Nimba tumina musangu na kumpa. Hanji ndo. Ndo ni byuma byanyi bimana kuteka. Eyo. Ulimu? Eyo. Suzy. Papa. Neme undini chilumbu ni famille. Wabolwe wa byuma. Ita buji bakusela. Mumbuka muchilumbu weshi. Papa. Kwani bokuite bushiko kumema ndonga papa wangu. Jiba kanchini. Jiba uyu kujiba galelo joji kuyakafu. Kadime mulonga kalasa ninguma ngushala muntu munena ngenze mujumi yabe minene. Mema kukuteka mu vile mudimpa papa. Jiba kanchini. Titi mwana mutekete lekela ndonga kalasa ngwachila nzambi mujumu zambi wanyu ndombawo. Kiwa manya cha kwenza nawe. Mimi nenu force mbya chana. Tuteka ni kimba seleto eskuvu mundele to byuma kavuja. Uvuya tabyuma bya kuja kwe. Finalement, chino nuke banchi. Nuke be musheta wa mwane unyengulusa wachi. Uduma mila nzambi mula ya mwane. Udumulima. Ila kai. Lekele kukebe musheta nyengulusa to. Wetu muka jamu higa mbali mbali. Tutu. Mwenda bishi. Mwenda nungu. Mwenda nungu. Nyingamba. Bwana kumpa bintu bya. Nunuke bani anu hanya afani nwanze bishi. Kazumir. Tutu. Njumfu mantanta muri. Bakulu kwa ngate byum ya. Bien même. Bindai même. Excusez, Papa. Pasteur mujim. Ukwata ver wamala kubyanzi. Waye hejinzani. Mala. Nchin. Mala khatu imbulud. Menchi numuna boko teleje kutekeshe. Leke la ikujinga ba. Lelo. Aka. Tutu lekele chitu kaba kwenza chitu. Tutu lekele.
wanji. Wewe unataka kwa nimero ya nyito kwa jino musolo kumdegera to. Mamchini ni Fuma yenyi. Silipo mjisambi. Sava tenza no. Amuto kubanda kukweka sero antu mukuna. Muso kusela. Shira mukajani. Mante to ba chauffeur. Ti ba jeune ba mpingeo ba baselangana. Kusela nungu shima chaque jour. Tu fila moto insaliza to. Moto mwanyi. Wewe kwebo kusela mutu kumbaje 30 ans kwenu mbibi. Pai mukajumpa hapo. To même ngi célibataire. Ça va, même tu muna mbia kwimanya na mwinjila nungu to. Wewe ni jitu kujiji libre janu ngambile bwa nyulo kwetu. Jula chibaka. Nindo mujisambo. Ça va chibiko to kutubana bantu ba mieji. Nsuki na mtoduko sisho kwa kunsuki. Ko se ko mieje kuilo ko njilando bya bini. Mwenye tetu ba chauffeur abaka tutulibila ambaye na chamu ati tubashia mieji nungu bwa mashika munjila. Tutu recevoir mashika bunyi muchaji kumieji makasa. Fo pinye tukala kukuni protection. Pinje papa wanyu tuni bilumbwe anwe mukosisho ko kumieji, mukosisho ko nsuki. Mushanje ko kubilamba bya bimpa aho baba kwa kijile bimpa ko. Mala jiko sa jansuki tetu chaque samedi. Tutu rasé. Chaque samedi on se était en salon na chaque fois me barasé tout bon ça va na chaque fois déjà pas jamais mari na kwambi nindwa faites-moi confiance wewe ujulila nukumbele parce que menchi tumibijile bya mwinjile nungwe to ujulila nukwetu nikile nyimba papa même bya mwinjile tumibijile to de enji mwena mjumu wanzambi mjumu lonyi pinje bantu bo ba mwana nungwe baba mfanikishile bibini Viens la nzambi mujumu mwikale ni malo a mwisho. Ça va dineba confiance bakajimpa ya bajene kinsonga lumo ufumo kuchinsansa ufuma nyinko angola nyunkabea kamwanga uloni mashinyi wenza bwangu etan frango wala kusela to jibaka jimpa ya bansonga lumo songa lumo fukwenza kumara dar para songa lumo pas même lo kwenenu ifila makuta ni filamu buji yonsu anta bisu sekeba ku matoto ano banda ko mu natonje yekelele waje monga tika bijisi lubabu ejanga jijija bantu bonso yekelele wakanyana tuluma kulengela tulengela katu shikondangana tonda chikonja katu shikonda mpanga makanya Wakatatuka yembe ho dan kahinga ntumba makubwenini kapinga tubaile baye kwenda babiri chilume chigaje chankwata changela mungama wachi wajitanda ngoma ukali bimbane kanyuni dan tatuka yembe ho tatuka yembe ho tatuka yembe ho Tatuka yembe ho hiho Tatuka yembe ho hiho Tatuka yembe ho hiho Tutueto Weto papa Tutueto Admit Tutusomela Wimbo musam Wakijai wewe Somela malu mampita Fini agabu mwani mwakunya To nyamai Ça va Baleka Kena buito mwana kabina Urini inte To yendo achijiji Ulo achika mwana wapaka jino niba muselani Jipa mito nyeko Kono mwana babaka chishabana babaka jino Mbaso mbabaka ajimata mamuhu ka munungu Kiku chichama baka Kiye yo Baleka Baleba nye yo Baleka Papa ocholi. Nyaba fana na ni mamwenda kubunene ungamanye ni mwana kiwe. Mwana so watoto biki. Tutwe ba amba bi. Nyamuna ni munuma. Amba bimba bwalu mwoshi kwa manunyi baleka. Bayeba nyeo. Meme utata. Wabish Meme. Tani Nani? Azmi. Tutu Azmi. Amba chiri muvile mwanza mama Ni mulo mamwebeshi. Atuka luwangu. Paragraph Oi mulo che. Mwamba che. Paragraph Paragraph. Toka
paragraphe na chime mudu ni mwana wa usele jamais kunu sele wanu kanu kajijile bintu ka yeba ni mukaje tete batete na mutu ituja to Bati wana kwa mto. paragraphe wachi paragraphe Hey! Papa, s'il te plaît, papa. Paragraphe combien? Wanya cheba chilum. Atoka. To, azwi. Deke la sela mwani. Na mu paragraphe même njalo bintu. Iman. Bongo, il y a un problème. Moto bale langa azawa te. Ana. Papa na yebi sao. Moto fa kopesa mbongo ana kinta sa. Ale moto ya kopesa yo nani biloko. Bongo alibala ana kinta ko bengi. Ya alibala. Ko benga ye. Azawa. Ana kinta sa. Ta walishi ni tepo kunshi. Ta. Nalukira chini muka. Ya ko carte ni pompage. Allez. Tok. Aha nimite. S'il te plaît, papa. Yeah. Aha nimite. Nyama. Paragraph. Oyake uyebisinga uzana mbongo ya jibali. Oyepo obala ekomi paragraph. Nyama tufi na mbongo. Paragraph. Kazumir. Mungara te chirumbwech. Ndengani. Ah? Ndengani. Tout. Ndengani. Tutu. Chini. Ndeng. Alenga chini. Tut. Alenga chini. Kuna kundonda tu. Ndengani. Efami gade. Ndengani. Tangila, ndenga. Ah? Tout. Ndengani. Ndeng. Mwaje gani muzo? Kazumi. Ndengani. Njindeng. Nyama. Njindeng. Njindeng mema njindeng. Bago ta siga. Bago ata sige. Sige rubenga bago Filipino. Ha? Ulu sami lain. Bon, tu